Hello, friends ho, namdam hinam? Tunin SSC a kona notification thah pot in na. Hichu na veu hitin. Chi ahin, tunia pot ahin. Tua hi CGL 2021 a dinga date tarik 23 le hung ki advertise pan ding hin, chuni ni ma le chun online application jong submit thei ding ahin na. A closing hi tarik 23. Ti chu lhakhat sunga chu ki apply ding ahi. Exam date hi April a pe uvin na. Tentative date vang chu finalize lou. A lha chu April lha hung hi ding ahi. Chuma banga chu Combined Graduate Level, CHSL, 10+2 level hi na. CHSL. Chu jong hi, chi hi geijep ding ahin. Chi hi February tarik 1, kum kit February tarik 1 le hung kiphongdoh ding ahi na. Exam hi May le um ding ahi. Chuma banga chu abana MTS um in na. MTS 2021 in veu hitin. MTS jong March le kiphong ding. Online advertisement. Chuteng le exam chu June le um ding ahi. Ale adang chu Head Constable aum in, Delhi Police a dam bana, Sub SI, Delhi Police le CAPF ahin na. Chu chunga vai geijep in. Stenographer Grade C and Grade D um kit in. Chuteng le GD. GD hi tua alui pen 2020 che jing nalai jeh in hung vai geijep ding ahin na. Kum kit le hin GD thu hi ajih pouvin. GD 2022 a ding ahi, 2023 le um ding ahi ti. Ale, hichan chu hin tin ka kipah e. An.